Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий, буьйса дика йойла шун. ХӀинца дукха хан йоцуш, оцу Калмыкехь цхьа иштта авари хуьлуш сингаттам хилла хӀума дара. Цигахь оцу хиллачу нахах лаьцна вистхила лууш вара и цхьа стаг, тӀаккха Ӏийса бохуш сан цӀерхо ву и, и цигахь и сингаттам баьллачу хенахь вай оцу Даймохк онлайн канале связи ваьллера и, мелла хьалхо хилла ду хӀара. Связи ваьллера и, тӀаккха цу хенахь хьо цхьацца уьш лелийнера цигахь. Хиллачу нахах лаьцна, цигахь шайна дина остагӀа лаьцна, иштта ала лаьара, шайна баркалла ала лаьара аьлла. Шозза-кхузза деношкахь связи ваьлла, телефон тоьхнера цо. Цундела хӀинца Ӏийса йогӀу, так, студи баш дика яц сан. Так, цехь телефон тухой. ХӀинца кхо дуьйцург хезар ду шуна. Ӏийса, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ӏийса, вот прямой эфирехь ду хьуна вай, тӀаккха нахана хӀинца ахь дуьйцуш дерг хезаш хир ду хьуна. ХӀун олу цунах, хӀинца цигахь хилларг а муха дара, иштта хьо, иштта шаьш мичара ду хоуьйтуш цкъа иштта дийца нахана вкратце. Иза Лаганахь йина авари яра Калмыкехь. Лагань бара, Лагань яра? Лагань, Лагань яра. Калмыкехь хӀинца жима хьалха дари, Астрахане уьш новкъаш, Лаганахь йина яра цара. Авари йина аьлла, телефон тоьхна, тӀевахана, тӀедахана тхо кхера дӀа, хаа ма хиъ, дӀадахана, больнице дика Лагане дӀабига бара уьш, Лагане цхьа километров 20-30 дӀа бара уьш. Цхьа вай дорожникаш бара цигахь, тӀаккха дӀадахана, цига дӀавахара, цига дӀадахана, цига хьаьжча, цига бухахь нохчий бара, дорожникаш буй, некъ буьллуш бу-кх Астрахань дӀабоьдуш. Дорожникаш бара цигахь. Нохчий дорожникаш бара Калмыкехь, бара? Бара Калмыкехь, Лаганехь нохчий дорожникаш бара, тӀаккха юьртара ниш бара, Лаганехь Ӏаш болу нохчий буй. Шуха нохчий вара уьш цигахь волу, уьш цигахь бара нохчий авари йина аьлла хезна, сразу цига хьабаьхкина. Шайн далук деш цига дӀа, цига авари йинчара дӀа а бигга, нохчаш дӀабигга цига авари йинчара, цига дӀа. Уьш дуьххьара вайнаш тӀе а кхаьчча, цига кхаьччи? Дуьххьара, цхьа Цуьйличо сатийначу, Цуьйличо вай цӀа телефон тоьхна, волчу кӀентан вешига телефон тоьхна, Рамзан бохучуьнга телефон тоьхна, Мухьаммад бохучо. Водитель хилла Мухьаммад, цо вешига телефон тоьхна, телефон тоьхна. Иштта доккхера дӀавахана цига тӀедахана дара тхо. Суьйличо тӀе а кхаьчча, Суьйличо набрать дина телефон тоьхна. Суьйли шен КамАЗ тӀехь вара, вай дорожникаш болчара, кхин иштта цара уьш больнице диг, диъ адам дара уьш. Больнице диг, Калмыке, Лагане. Юха оккхера дӀавахана цига дӀакхаьччера, цига дӀакхаьчча, бухахь, ма-алларе, нохчий, иштта дорожникаш болуш. Уьш цигахь тхо дӀакхачале, дон чӀогӀа тӀехаьлла хьийзаш бара, лазийна шаьш морта бара бара. Да, эццахь дорожникаш, Ӏайдрус бохуш вара, и дорожник некъ буьллуш и вара, Ӏайдрус бохуш. Ӏайдрус, да? Ӏайдрус. Ӏайдрус, Ӏайдрус, Бислам бохуш, вукхеран дерш дага ца йогӀу цу массерий, шортта бара цигахь дон, бархӀ, ворхӀ, бархӀ вара уьш цигахь. Юьртара Зубайр бохуш вара, цара бакъдерг дийцича, массерий цӀераш дага ца йогӀу суна, но цара чӀогӀа юьхькӀам бош эр ду-кх цунах, калмыкашна хьалха дӀагӀертта, дӀагӀиттина, дӀалелхина, схьалелхина шайн далук деш, бохкуш бара уьш, чӀогӀа поддержка йира цара, Дела реза хила царна, эр дара аса. Амин, амин, Дела реза хила царна. ТӀаккха эццахь и гӀуллакх долуш, тӀаккха больницера Астрахане дӀабиг, Элиста дӀабигга, шиъ экстренный тӀеяйтинера цара, хьайоуьйтура. Делан дуьхьа хӀинца уьш бевдда хьовш, бевдда лелаш бара уьш, Делан хьовш, ас сайна дӀабига лаьара тхуна аьлча, мелла ас сайна дӀабига агӀо лоьхуш бара уьш. Кхин хӀун дийр дара те бохуш, сан ойла еш Ӏаш волу, ясалара канал подписанный волу дика хан ю сан. 28 код йолуш, 00205656 аьлла, номер сохранить йина, тӀехьа ю сан вуьшта еша, тӀаккха эцу номер тӀе телефон тоьхна, цо юха иштта связе а ваьккхина, юха, иштта, короче, иштта связе а ваьлла, цунах дика поддержка хилира, дика, цунах шорта поддержка хилира, юха уьш больнице ца буьгуш, тӀаккха, оха, тӀаккха Астрахане представитель связе велира тхоьца, Астрахане дигалуш дара тхо, тӀаккха цигара представитель связе вайтира. Хизар. Хизир бохуш вара моьтту со, Хизира. Хизир боху. Хизир дира цу тӀе. Хизар вара, Хизар вара, и дира цу тӀе, Хизар вара. Хизира. О, Хизир связе ваьлла. Цо дона тӀаккха скорый ойцури еш, тӀаккха больница меттиг йош ю, массо а ма ду эли. Юха бакъдерг дийца, ши йоӀ, нана дӀаелира эцу больницехь. ТӀаккха ши дӀаелира цаьршинна, Дала гечдойла. Дала гечдойла царна, амин. Да, дисина долчу. И Ӏийса, деши юкъе и нана цига оцу Астрахане больнице юьгуш а ма ярий иза? Дера, онкологи йолуш операци яц, кӀанта, шина йоӀа, цхьаьна гӀуш бара-кх уьш цунна операци яйта. Уже шайн массо а хан ма билгал яьккхина, иштта циге шайн нанна операци яйта гӀуш бара уьш циге. Иштта хилла дона, Астрахане дӀадига, шиъ, дисина шиъ дона, Астрахане дӀадуьгур дара-кх аьлла. Йо, эцу Бесланца дона, массо а кийча ду олуш, эцу Калмыкехь болу лоьраш уьш ца буьгуьйтуш, шиъ дӀадаьллачул тӀаьхьа, Астрахане дӀагӀур дара вай, цига дӀадахча тӀелоцур ду, эли цара тӀаккха калмыкаша. Ау, сразу Хизире телефон дӀа а тоьхна, ду громкий а яьккхина, вара иштта, иштта боху, хӀун до вара боху, короче, тӀелоцур ду вай, боху вара аьлча. Цо тӀелоцур ду, уже лоьраш хьоьжуш Ӏаш бу Кировский больницехь, элира Хизирс. Да, юха эцу калмыкаша дона, дика ду, аьлла, уже шех кхерабелла бара уьш, Ӏедал дара цигахь хаза, нехан са ара аьлла. Дуккха а калмыкаша Ӏедал дара цигахь. Йо, шиъ реанимаци машен яра кхетахь, Элиста дӀабига беана бара уьш, Элиста бига ца лаьара тхуна. Йо, иштта Астрахане дӀабига, йо, дӀабуьгучохь цара Элистарахьа шайна цхьа аьлла, Кировский боцу Астраханера Александровский больнице дӀабига беза аьлла цара. Йо, Александровский больнице дӀабигира уьш, тӀаккха цига дӀабигчохь, цигахь Хизир боху цӀа веара тхуна. Хизир тӀе а веана, тхоьца а берашна цхьалхо яьлла цигахь. И тӀаьххьара цигахь а Ӏийна, хӀума дира, цара уьш реанимаци чу бихкина. ХӀума дира, юха шолгӀачу дийнахь бакъдолуш, тӀебогӀуш нохчий Хизир, тӀевогӀуш связехь вара. ТӀаккха Лаганехь болу Ӏайдрус боху, Зубайр боху, Бислам боху, уьш телефонаш етташ бара, тӀаккха юххера цӀераш суна дагахь яц, зийнахь мел тоьхна телефон, къаьхьа дара телефон тӀе дерг. Цхьа гӀо-накъосталла луьйш дац, Ӏийса. Чуьра араваьлча нах, къаьсттина гохониг чу хьан вай шорта долуш, иштта ца хуьлу. Чуьра араваьлча, цхьа накъосталла эшар кхоккхахь аьлла хетачохь, калмыки гена яц, гена яцахь, цара еш йолу поддержка, болу нохчаша беш болу юьхькӀам, хьуна еш йолу поддержка, иза чӀогӀа дика поддержка яра дона. Делахь, чӀогӀа юьхькӀам бош хӀума дара, чӀогӀа поддержка йира цара массара а, да. Дела реза хуьлда царна. Дела реза хуьлда. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. ВаллахӀи, дина, тӀаккха кхин цхьа хӀума эр дара, иштта цхьа жимма хӀума хӀоттаелча, цхьа жимма, иштта цхьа жимма эр ду-кх дона, жимма ца хуьлу хӀума дона, дика хӀума ду и дона, дац. Иштта долу хӀума хӀоттаелча, хӀокху телефон тоьхна, шуьга хаа а хаийтина, шуьца связе ваьлча, дац. Цунах поддержка ма хуьлу, Ӏийса. ХӀокху 0025656 мегафон тоьхча дуй. Иза хьуна поддержка хуьлий, суна хиъна дона, бакъала иза хуьлу аьлла суна теша сан иштта дона, и номер дагахь йолуш иштта Ӏаш вара со, цига дӀакхаьчча, тоха а йизира сан цӀа, тоха езар моьттуш вацара со. Ну, вай просто нахе цига дӀахоуьйту, цига шорта нах бу Ӏаш, чухула аьлча нахана го и дуй, тӀаккха иштта нисло-кх и. Иштта кхин башха хӀума дацара. Вукху шиннах хӀун хилар церан состояние, муха ю? ХӀинца дика ю, Делан къинхетам, дика ю, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца Кхана и кӀант цӀа вогӀуш ву, цунна кийрахь дерг, кхидерг дон, иштта цхьа хӀума дара, Астраханехь цара гӀоле йина, шиннена йоӀ реанимаци чуьра шолгӀачу дийнахь дара, кхоалгӀачу дийнахь дара араяьккхира, кӀант цхьа кӀира даьлча араваьккхира цара реанимаци чуьра. Цара бакъдерг дийцича, полная проверка а йина, дан дезарг дика хӀума болх бина цара, гӀоле йира царна дика. Бахьана дира цара цигахь. Иштта хӀинца дика ву кӀант дон, дика ву Делан къинхетамца. Да, нос цуьнан каргъяьлла. Кхана цӀа вогӀуш ву и. ЙоӀ цӀа еана, ткъа кӀира ца кхоччуш хан хир ю. Дала бу хастам. Дела, и дӀадаьлча, оцу нанна йоӀ, и Дала гечдойла царна, Дала декъал бойла уьш. Висинчарна Дала маршалла дойла. Дукха ду царна тӀе деанарг, валлахӀи, дукха. Иштта ду-кх, Ӏийса. Шуна Дала реза хуьлийла дара, Ӏийса. Массарна. Хьо бохуш дика поддержка хир а, Дала реза хуьлийла, Ӏийса, хьуна. Массарна хуьлу. Ӏийса, ну, в общем, хӀинца хӀун ма лаьара дӀааьлла-кх вай. Нахе Дала мукъалахь хазар хир ду-кх царна. Бисинчарна цхьа жима хилла аьтто хир бац те халонгахь цхьа гӀуллакх хӀоттаделла дон, цхьа халонча иштта бохуш аьлла, цхьа поддержка хир яц те цунах боху, иштта аьлла ду-кх хӀара, Ӏийса. Дела реза хуьлда. Поддержка хир яц те хьунах дон. Номер телефон тоьхча, бакъалла дика поддержка хуьлийла вац хьуна, Ӏийса. Дала вовше иштта хьовса а, Дала ницкъ а, хьекъал а, доьналла а лойла-кх массо а. Амин, амин, я АллахӀ, амин, я АллахӀ. Амин. Иштта хьалхаваьлла къахьоьгуш цхьаъ хилча дон, бисинчарна а дӀа хаам бан, хаа, иштта дика юккъера хилча дон, да. Иштта цхьа делчи по группам дӀа а саккху, сиха тӀаьхьа кхуьу вай. Дика ду, Ӏийса, дика ду тӀаккха. Мегар ду, Ӏийса, Ӏадика йойла. Ӏадика йойла, Дала аьтто бойла. Дела маршалла хуьлда, Дала аьтто бойла. Ӏадика йойла. Амин. Дела реза хуьлда шу. Массарна хуьлда. Так. Ӏийса вара хӀара, суна бакъдерг дийцича, мичара ву ала ца хаьа суна, ас ца хаьттина. Так. ХӀокху цунах: «Почему не говоришь о заключённом чеченце с мордовской СИЗО? У меня есть видео от заключённого чеченца с мордовской СИЗО, видео, которое пока никто не видел. Я вам сейчас его покажу». Так. Так, хӀинца леха мел хан еза суна, тӀаккха хӀара видео чекхъяйтина, юха кхано юха ас, Дала мукъалахь, кхана Ӏуьйранна отдельно видео йийр ю. Ас цхьа хӀума эр ду, и мордовский 11-й СИЗО чохь волуш и видео яра. Цигахь ас иштта накъосташка дӀасаяхьийтинера, и хьажа аьтту хир барий аьлла. ТӀаккха цхьана накъосто, даржехь стаг ву и, масийттаза иштта гӀо а динера цо, ша иштта шен цӀераш ма яха, ша ма вийца аьлла цо, бакъдерг дийцича. Цо цига муха а шен агӀор цхьа связе а ваьлла, хьажа а хьаьжна, оцу цигахь церан руководствоца къамел а дина, хӀокху цунах кхин а царна и проблемаш йийр яц, цаьрца и харцо лелор яц аьлла. Цигахь а цаьрца барт бина юха. Цаьрга шаьшка оцу, ну, вистхилла волу нохчичуьнга видео а яьккхина, и видео ю суна яийтина. Ас тӀаккха Дала мукъалахь кхана Ӏуьйранна тӀаккха лаха а леха юха следующий видео йолуш гойтур ду-кх шуна. Хьахуш долу суртехь церан и проблемаш кхин Дала мукъалахь хир йоцучух тера ду шуна, и проблемаш церан дӀайирзинчух тера ду шуна. По крайней мере, шайн барт хилла аьлла оцу нохчичо ша бахам баха оцу видео тӀехь. Ас юха лаха а леха дӀагойтур ю шуна. Кхана Ӏуьйранна гӀуллакх хилахь со связи вер ву, эфире вер ву шуна. Дала аьтту бойла, Ӏадика йойла массеран а. Так, хӀокхахь яздина хӀун дара те хьажий со. Так, хӀун хилла, добрый вечер. Салам. Так, Маш, о. Так, Мансур. Студия дика баьхьа, Дела реза хуьлда, Мансур. Так. Так. Так, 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 так. Они из Гудермеса. Так. Кашкирди-Юьртара Айдрус. Суна бакъдерг дийца ца войзу, мичара ву ца хаьа суна. И хир карук аш баха. Так. Так, так, так. Почему не говоришь о заключённом? Я сейчас сказал. Так, Калмыкия авари яра хилла. Цунах лаьцна вистхила лууш стаг вара-кх оцу шайн накъосталла динчаьрга баркалла олуш. Шийтта зудий, цуьнан йоӀий цхьаъ еллера, юха цхьа кӀантий йоӀий дийна диснера. Так, Дала дойла. Всё. Ва алейкум ассалам, массаьрга салам деллачаьргара салам. Хьан и цӀа шуна тӀаккха со цкъачунна эфирера араволу шуна, Ӏадика йойла шу, Дала вай вовшех хьовса, вовшех накъосталла дан, Дала иман.